بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kuwan mu, ligut tayo, yan, kiyumputa mu yan, kiyumputa mahaba' yan, mahaba' yan, mahaba'. Yan, yan, mahaba', mahaba' yan. Yan, yan, ligut tayo. Ligut tayo, paluwaga, paluwaga. Di, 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 bukun yan, bukun yan. Amu in kiyumputan mu yan mahaba'. Yan, yan, paligut tayo, ligut ta. Ligut ta, ligut ta, ligut ta. Ligut ta, ligutun mu, paluwaga mu na, paluwaga mu na. Yan, na usa ampa pindahi. Pindahi, pindahi na. Okay. Okay. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, masi-masi da man kitaniyu ha manga pangan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In limabay Al-Wadud. Al-Barru. Al-Barru. Ya. Bihaun isab Ar-Rauf. Ar-Rauf. Malaingkan in pag-iskus ha manga biya' ini pangan sin Allah fardu ain. Tumtuma niyu, fardu ain, biya' sambahayang in kabugat niya. Biya' sambahayang, ha. Tungka ilmu' in kailangan na individual makahati kitaniyu. Tungka ilmu'. Pasal apabila in tungka ilmu' ini ka di' niyu kaingatan, wayruun pus in sambahayang, puasa, jakat, haj, sadaka, wayruun pus. Wala'. In hukuman sin tungka ilmu' ini fardu ain. Dugaing duun na manga ilmu' fardu kifaya. In maana sin fardu kifaya, awn na taga Davao makahati hambuuk duwa, okay na, di' na kitaniyu magdusa. Kaya, in fardu ain, individual, biya' sambahayang. Kaya, biya' sambahayang. Di' pwede isambahayang ku in hambuuk tau. Mayadun na aku sa sambahayang, di' pwede. Individual. Biya' yadtu da isab in parkala' sin ilmu' tulu. Ilmu' tulu, tulung kasulag. Ya. Ika number one, amuna ini in topic natu', manga pangan sin kailangan kaingatan sin kada isa kātu'niyu. Allah, unu in meaning sin Allah? Siya lang in patut sujudun, patut sumbahun. Meaning sin Allah. Pero mamun ka sa Allahu Akbar, di' ka magsambahayang, putingan. Pero, way ku nakahati sa meaning, unu in meaning sin Allah. Ya? Ar-Rahman, maulungun. Na kailangan na isab maulung ku sa pagkahimo. Okay, ini meaning na. Okay. Bali, nakawan natu' in amu ini hambuuk. Ya. In ikaruwa. Ini i-review ku lang, kamataun in kiyarungugan niyu. Ikaruwa. Amuna yan in rububiyah sin Allah. Unu in meaning sin rububiyah sin Allah? Katan-katan kikita' natu' di ha babaw sin dunya. Ha langit, ha lupa, ikaw, katan nakabutang ha baran mu, wayruun napapanjari. Tunggal in, amu in laung niya tawhidur rububiyah. Okay, rububiyah na. Hati niya, in katan-katan kikita' natu' ha babaw sin dunya ini. Sibu' ra ha taas iban sa baba. Okay? Ha baba, lamud na kitaniyu manga manusiya'. Okay? Wayruun napapanjari, ya sa tabi na tunggal in Creator. Yan na. Amu in laung niya rububiyah. Okay? Na di' pwede mamun kaw sa ini piyapanjari sin Milikan, piyapanjari sin, oh, di', di', di'. Tunggal in. Ya. Kaw mika awn pa duun makita' mu sa dunya, laung mu, yan bukun piyapanjari sin Allah. Bukun marayaw in amu ini ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun marayaw. Ya. Ya, hangkan na in iyanan natu', Alhamdulillahi Rabb. Imin sin Rabb ini, siya katan in nababa'. Awn piyapanjari sin manusiya', malaingkan gipinda niya hadja in dagbus. Okay, ah? Biya' lamisahan ini. Ya, ini piyapanjari sin manusiya'. Malaingkan, di' ta matawag kaniya tuud ini na piyapanjari mayta', piyapagpikit-pikit niya hadja ini piyapanjari sin kahuy. Allahu Akbar. May ini, made China, piyapanjari sin China. Bukun piyapanjari sin China, piyapagpikit-pikit sin China, in piyapanjari sin. Allahu Akbar. Basi, wa, katan yan piyapanjari sin. Malaingkan, dihilan kitaniyu copyright, kaya natu' magpikit-pikit, ha. In manusiya', wayruun kaya niya mapapanjari. Wayruun. Ya, tumtum, yan in akida rububiyah. Apabila mapalpak kaw duun, wayruun puun sin sambahayang mu. Wayruun puun sin sambahayang mu, ha. In katan-katan piyapanjari sin Allah, siya in nag-sustain. Tu. Siya in nagbuhi', siya in nagdihil sa pagkaun. Ya. Di' pwede piyapakaun mu in manuk, laung mu, aku sa in nagbuhi'. Ini pakaun mu sa manuk yadtu, hawnu mu kiyawa'? Ya. Yan in tindugan natu', ha. Katan-katan kikita' natu', ha babaw sin dunya, simuray taas iban ha baba', tunggal in laung napapanjari. Ya. Iban tunggal in Allah nagdirihil. Hangkan na di' kitaniyu mabuga'. Allahu Akbar. Maski unu in taud sin anak natu', bukun ikaw in nagdirizki. Bukun ikaw in nagbuhi'. Allahu Akbar, ha. Hangkan na in manga Arab tagna' pagpatayun nila anak nila, pasal mabuga' sila sa pagbuhi'. Pagguwa', patayun nila, pasal laung niya masibit. Ini bayta' sin Allah, bukun kami magbuhi'. Ikaw ama' iban ina' iban siya, laung sin Allah, aku. Ya. Na amuna in bihaun in mataud a manga Muslim, pakaagad sa tindug sin kapir. Labi-labi da duun sa pagpamilya. Laung niya duwa lang, pasal di' ta makaya magbuhi'. Allahu Akbar. Akal sin Christian yan. Katu', di' pwede. Pasal tunggal in Allah dirizki. In katu' tindug, tiyap-tiyap tumaud in pamilya, mataud in rizki. Mayta' yadtu? Na, dati da nagpuun. Rizki sin ika number 1, rizki sin ika number 2, rizki sin number 3. Na mikatulu in anak mu, tiyu-tiyu rizki mu. Na mika-20 anak mu. Allahu Akbar. Yan in akida natu'. Di' kitaniyu mapakawa' sa akal sin kapir, di' makaya muhi'. Subay duwa lang. Allah. Hangkan na, duun sa manga duktur yan na, duun, labi-labi duun sa regional yan. Apabila in anak mu tulu na, automatic, putulun nila in kuwan mu. Okay. Na in Muslim na isab ini tuli bagbag, way akal. Laung niya, sige lang. Allahu Akbar. Biya' sa tabi, pwede putulun. O, mikaun manga ujur. Hati niya biya' manipis na, atawa di' na makakaya, payatut tuud na babai, may di' na makakaya ku mag-anak ku, manga kaupat. Okay, yan na. Okay, rumika, in pasal, ipaputul mu pasal sin mabuga' ku sa di' mu mabuhi'. Critically sambahayang mu. Pasal nakalanggal sara' ku sa laung sin Allah, aku in magbuhi'. Yan in meaning sin tawhidul rububiyyah. Kaya, ika-number, amu ini sumpa sin tawhidur rububiyyah. Wayruun tagmilik sa katan-katan. Ya sa tabi na? Way tagmilik. Hangkan na kailangan lang in connection pa Allah. Ayaw kaw mabuga' sa saytan, ayaw kaw mabuga' sa mamamantak, ayaw kaw mabuga' sa unu-unu duun tau, sa mayapatay, ayaw mabuga', mayta' yadtu. Pasal mismu rin na mayta', aku in tagmilik. Aku in tagmilik. In meaning niya, pakusuga lang para sumpatan mu kāku', aku in bahala', sa amu ini magpatay kaymu yan. Allahu Akbar. Aku in bahala' sa magdihil kaymu yan mudarat. Pasal nakawa' natu', in akida natu', katan-katan, Allah in milik. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, ini bawal, in mamegu sa pagkausug atawa unu di' ukun, ha, manga agimat, pasal di' makakaya yan. Allahu Akbar. Wala' awn yadtu na pambarakatun sin saytan. Supaya kaw makawa'. Ha. Maya hinang-hinangun sin usug in babai ka supaya ma-in love. Awn manga ipamutang ha manga raan atawa manga ipainum. Ha. Nanalaung sin saytan. Pabangsyunun sin saytan. Mayta' yadtu, supaya kaw makapangandul kaniya. Malaingkan in yadtu atik. Yan in manga parkala' niya. Kaya, awn manga kamal-kamal sin manga kamaasan tagna', oh, malugay tuud begu. Harap pa subangan, harap pa unu duun, laung niya mayta' yan. Laung niya namegu sa manis. Manis. Pal manis supaya mataud di' ma-in love kaniya. Allahu Akbar. Nakaulung-ulung in tubig yaun naubus. Allahu Akbar. Tumtuman niyu, ha. Ubus dungugun mu in manga basahun niya, manga malaikat, manga langit, manga unu duun, manga Allahu Akbar. Na, napambarakatun namu' sin saytan. Mag-uru-uru di' mag-text, "I love you." Kita' ba laung niya, kita' ba laung niya, kita' ba laung niya. Allahu Akbar. O manga biyana, manga kamal sin manga babai, tabiya' da kuman na, manga usug. Allahu Akbar. Awn yan manga kamal na humarap sa bulan. Di' magpiluk. Allah, di' magkulap. Supaya niya kunu' makawi' kalingkat sin. Unu katu' di' bagbag utu. Naman niya. Yan na. Hati niya, medyo nakalanggar sara'. In yadtu manga tindug sa agama Islam. Nakawa' natu' in katan-katan piyapangyari sin Allah. Siya in katan-katan amu ini sulatan natu', 4 months pa sa tiyan, sambil kamatay. Ubus na. Ay, naku, mamegu sa palmanis. Allahu Akbar. Ay, naku, mamegu. Allahu Akbar. Naubus na katan. Ya. Ikatulu. Unu in number two kailangan na wajib pa pag-iskulan natu'. First, pangan sin. Ika number two. Rububiyah, creator. Hati niya siya in napapangyari sa katan. Allahu Akbar. Hangkan na, apabila awn kananaman mu saytan sa bāy mu, pakusuga lagi' connection mu sa pasal under control sin Allah yadtu. Allahu Akbar. Parayawa lagi' pagsambahayang mu, pagzikir mu pa Allah, pasal under control sin. Yan, nakawa' natu'. Number three. Amuna ini in napalpak in majority sin Muslim sa dunya. Number three. In kamatauran sin Muslim sa dunya, palpak duun. Unu yan? Uluhiyah. Tawhidul? Unu in meaning sin tawhidul uluhiyah? Katan-katan hibal mu, ibadat. Katan-katan amal mu, ibadat. Ikaw. Ikaw. Kailangan karna' yan in tiyawag ha tawhidul uluhiyah. O di' ka maka-separate, maya nagsambahayang mamu yaun. Pasal nakabaya sa anak kuwan na ibadat. Hati niya ini pakita niya in ibadat. Unu yadtu? Napalpak in uluhiyah. Napalpak. Oh, nanaraka. Nanaraka, oh, nanaraka. Nagsumbay sa kambing. Sumbayan natu' laung niya sa sapi' ka makasipug sa laung niya. Jismusin kita sin tau. Oh, way gaus ta. Na unu yan, unu yadtu? Napalpak in Subay laung niya maghajji. Subay butang kamu duun sa manga lawang niyu sa manga pangan sin hajj. Kar? Iban subay laung niya baha kaniyu sa airport, turutot. Kita' mami naghajji ini kanaglagu ni taynga niya. Allahu Akbar. Hati niya supaya siya mabantug. Okay? Hawnu in napalpak duun? Luhiya. Pasal in paghajj ibadat. Kailangan 100%. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya hangkan na yan ta kamu in majority sin Muslim. Allahu Akbar. Timabad sa masjid. Kailangan ustad makapag-announce. Di' ku kabayaan ini kaingatan sin kawman. Hello, hello. Si Pulano na timabang sa 5,000 na masjid. Sunod bulan, ustad. Dukangan ku. In pagtabang sa masjid, ibadat. Okay? Malaingkan, narugaing in niyat pasikat. Pamakaw ni pahala. In katan-katan amal bukun 100% pa Allah, in pahala niya dunya lang. Dihilan ka sin Allah pahala di ha. Unu yan in pahala mu? Bantugun ka sin. Yadtu lang in pahala niya. Allahu Akbar. Yadtu lang in pahala niya. Kaya, hangkan na kailangan tuud sa kada isa, babai, usug, in yan, i-review niya. Tawhidul rububiyah, tawhidul uluhiyah, tawhidul asma. Allah, fardu ain. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Kaya, individually, pangdakan sin Allah, subay hati kamu sa meaning sin la ilaha illallah. In meaning sin la ilaha illallah, uluhiyah. Teman-teman, di ba? Hangkan na mahunit tuud yan, mahunit. In Nabi Muhammad, 13 years explanation sa Makkah, wala' nakapas. Siya in giduy sin tau. Di ba? 13 years in pag-explain sin Nabi Muhammad sa tawhidul uluhiyah, amu yan, la ilaha illallah. Way nakapas. Giduy sin tau Makkah, egg. Allahu Akbar. Unu in hinang sin Nabi Muhammad? Nakawa' nila in tawhidur rububiyah tau Makkah. Malaingkan napalpak sa? Unu in hinang sin Nabi Muhammad? Piyagbunu' sin Nabi Muhammad sila. In meaning niya, amu in di' makawa' mu lang rububiyah, bukun pa kaw Muslim. Tunya, na mataud di' katutan niyu. Dumatung in lindul, la ilaha illallah, magkanduli pa. Di' magsambahayang. La ilaha illallah, lindul atawa tsunami atawa unu-unu na kabukaan. O, la ilaha illallah, tunggalin Allah subhanahu wa ta'ala. Di' na maig in panyabut niya sa la ilaha illallah. Malaingkan, wayruun. Way sambahayang. Unu klase sin amu ini pag-Islam yan? Kaya, hangkan na i-training sin kada isa katu'niyu. Kaya, sawpama kaingatan mu tulu yan, kailangan explain mu sa manga pamilya mu, manga anak mu. Pasal oras sa mapalpak yan, wayruun puus in sambahayang. Way puus in zakat, way puus in puasa, way puus in hajj. Pasal in yan, connection pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, hangkan yadtu, ini bawal sin agama Islam ini, mangayu' sa manuk, mangayu' sa jin, mangayu' sa bud, mangayu' sa pusti. Mayta' yadtu? Mayta' yadtu? Pasal gasa-gasaan mu in Allah in tagmilik sa katan. Amu in garugtul mu. Akida mu in Allah in tagmilik sa katan. Ubus mangayu' ka sa pusti. Supaya hadja maburus kaw, magdihilan kaw anak sin pusti. Nakapakay in akal mu. Allahu Akbar. Di' ka matay pasal sin madtu ka sa batu. Unu in power sin batu? Kita' niyu, ha? Hati niya in gagikan mu, amu ini pangan sin Allah, siya in tagmilik. Kaya, hangkan na kamu manga babai, in bana niyu, awn sweldo malaggu'. 100,000, 200,000. Na football, in bana mu. Na in babai way nakahati ha tawhid, na laung niya di' ku na kaingatan in light natu'. Di' na kitaniyu makakaun, karna' putbul iban aku. In meaning niya, nasumba niya in sweldo. Allahu Akbar. Okay, ah. Na in anak mu miyasu', subray pasu', di' na makakila, di' na makatindug. Na, simu kaymu in maas-maas. Subay laung niya, sumumbay sa manuk puti'. Unu na isab in nalawa'? Nalawa' na isab in connection mu sa Allah, sa' in Allah in nagparihala sa. Na subay kailangan tuud in tuud yan, ah. Fardu ain. Tawhidul rububiyyah, tawhidul uluhiyyah, tawhidul asma. In tuud yan, in tuud yan, yaun sa Surat Fatiha. Hangkan na wayruun umatud sa Suratul, pasal in tuud yan na tawhid, yaun ha lawm sin Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tawhidur rububiyyah. Ar-Rahmanir Rahim, al-asma was. Maliki yawmiddin. Unu in Maliki yawmiddin yan? Rububiyyah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yan in uluhiyyah. Iyyaka na-, Allahu Akbar. Yan in parsababan pinakamabarakat in Fatiha. Pasal in tuud yan ilmu', parsababan taymaun sin Allah amal mu, yaun sa Suratul Fatiha. Allahu Akbar. Okay, ah. Hangkan na kailangan i-recite natu', ipaghindu' natu' sa manga anak natu' in Suratul Fatiha. Hangkan na inibutang sin sara' in Fatiha rukun sin sambahayang. Dugaing dayn duun wala'. Hawnu sura inibutang sin agama Islam rukun, wala'. Manga sunnat lang in manga sura na basahun mu ha ulihan sin Fatiha. Allahu Akbar. Yan in kabugat sin amu ini tawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Mabali, mari kitaniyu ha topic natu'. Topic natu', Ar-Rauf. Ar-Rauf. Pwede natu' ingan sa pangan natu' si Abdur. Pwede da isab igan natu' in lam, si Rauf. Ya. Pagka di' pwede, si Ar-Rauf. Di' pwede. In meaning sin Rauf. Unu in meaning sin Rahim? Maulungun. Okay, ah. In yadtu meaning maulungun yadtu ka 100. In Rauf, 1 million. Mas mabisa in Rauf. Allahu Akbar. Hangkan na maskin unu in kalagguan sin dusa mu, tumtuma in pangan sin Allah, Rauf. Di' magpakin. Allahu Akbar. Katumtuma in historya babai mababang lipad. Babai mababang lipad, ah. Okay. Piyainum niya lang in iru sa tubig, iyampun na sin Allah in. Allahu Akbar. Tubig, iru. Allahu Akbar. Tubig lang. Ubus, nagpangkat in dusa sin babai, kamababang. Allahu Akbar. Kita' niya iru nagdugal in, amu ini gimuwa' in dila'. Ubus, imaatud sa amu ini balun. Di' makakaya. Kiyawa' sin babai sapatos niya ka steady, sporting in babai ka mababang lipad. Steady mapuwa in simud. Allahu Akbar. Na, siya in naglawag sa pamalabay, makakawa' sa tubig para makainum in. Allahu Akbar. Laung sin Rasulullah sallam, naampun in dusa sin babai yadtu mababang lipad, pasal hadja sin pagpainum sa. Duun kiyawa' sin manga ulama in way na pinakamarayaw a sadaka sa dunya tabi tubig. Way na pinakamarayaw. Di' umatu in pagkaun, di' umatu in cake, di' umatu in unu-unu pagkaun. Di'. Di' umatu in soft drink. Tubig. Hangkan na duun sa Saudi yan, mika-hajj, bulto-bulto tubig, magbarid, mineral. Pasal way na lumabi laung sin Rasulullah, isadaka mu sa tau tubig. Allahu Akbar. Mayta' duun in dalil? Babai yadtu napainum sa tubig sa iru'. Na biya' rin, ikaw, bara iman in piyainum mu, yadtu iru'. Allahu Akbar. Ka, iru' piyainum. Na ampun in. Na biya' rin, ikaw ibadat in piyainum mu. Manusiya'. Allahu Akbar. Simusumba pa Allah, ubus, painumun mu. Unu in pahala niya? Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, umika, way na makapabuka niyu, tubig lang. Okay na yan. Makawa' mu na in laggu' sin pahala sin tau yaun na nagpupuasa sa painumun mu tubig. Allahu Akbar. Kaya, yan in meaning sin Rauf. Tiyu'-tiyu' lang hinang mamarayaw, laung sin Allah, ayus na. Ayus na, Allahu Akbar. Yan in meaning sin Rauf. In katapat niya na isab, babai barasambahayang iban tahajjud magpuasa, na laung sin Rasul naraka'. Unu na isab yadtu, babai, Allahu Akbar. Awn usug nagreklamo sa Rasul sa silingan niya babai. Ya Rasulullah, in babai yaun na silingan namu', no comment sa pagsambahayang ka, malawm duun magtahajjud. No comment sa pagpuasa ka, kada adlaw mag. Amura kuman, ya Rasulullah, in problema ku simud niya. Simud niya, chismosa, maglaka-laka. Unu in sambung sin Rasul sa usug yaun na nangasubu? Baytai siya, in babai yaun na magsambahayang malawm duun magpuasa, naraka'. Allahu Akbar. Hadis. Naraka' laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Way nagsilbi in sambahayang iban puasa. Pasal mangiin. Hangkan na laung sin manga ulama, tumtuman niyu tuud da. Delikado sa makanaraka' in manusiya' number one. Maski nagsambahayang pa. Ika number two, delikado. Labi-labi ra babai. Sa maskin magsambahayang pa siya, magturung pa magpuasa. Delikado sa makapusud sa naraka'. Unu yadtu babai, isi-isiun niya in pagbugit niya sa bana niya sa wayruun sabab. Pakadihil sustintu in bana, marayaw ipanganatan sin bana, ubus taghada, siyumun aku kaymu. In babai yaun, laung sin Rasulullah, yan pa kasud niya pa surga', maskin kahamut niya sa hamut sin surga', di' mahamut. In hamut sin surga', panahun sa dunya sa 40 years. 40 years. Panaw ka sa 40 years, maabut sin hamut sin. Allahu Akbar. Ika number three laung sin Rasulullah, a critical sa naraka' a babai, atawa usug. Dayus. Unu in meaning sin dayus? Di' makalang sa pamilya niya, kikita' niya naghinang maasiyat. Dayus itu. Kita' niya anak niya sexy. Ana mag-uyum lang. Kita' na malang ba, ustad ka? Usu, usu, usu. Allahu Akbar. Kita' niya in anak niya babai nagdā sa usug pa bay. Allahu Akbar. Way na. Uy. Di' maka-advise sa anak niya, "Anak, bukun biya' ini agama Islam." Ha? In babai iban ama' a di' makabichara. Ha makita' niya sa pamilya niya in maasiyat, dayus. Na laung sin Rasulullah, di' da isab makahamut sa hamut sin. Yan pa, kasud niya pa surga'. Okay? Na-check natu'. Pasal, wayruun pusin pagsambahayang natu', mikabiya' di situation. Hadis sin Rasulullah. لا يدخل الجنة ديوث. Di' makasud pa surga' in manusiya' dayus. Unu in dayus? Kikita' niya ha pamilya niya, ha lawm sin bay, in maasiyat, di' siya makapaghibuk. Kailangan maghibuk, magbichara, sibu' ra in magkagad iban. Kailangan. Tika la. Di' da isab makasud sa surga', critical, narak hikasuran niya. In manusiya', usug iban babai, amakaya niya in taymanghud niya lupangun. Lupangun, manglampas. Kawaun niya in alta' sin taymanghud niya sa tiknik atawa akal. In yan na manusiya', maskin nag-itum pa in tuktuk niya, maskin di' pa humundug magsambahayang dum-dum, naraka. Tumtuma niyu tuud ha. Bukun na diya pag-ayuput natu' sa pag-agama natu' in sambahayang. Di', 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 di'. Di', iyayuput niya in sambahayang. Di', di', upat ka klase in ayuputun natu' ha dunya para makasud kitaniyu sa surga'. Unu in number one? Akida. Unu in akida, amu in tulu yadtu. Siyabbut ku kaniyu, ha. Ika number two, lisinun natu', ibadat. Amu in pag-ibadat natu'. Kailangan di' kalamuran sin bid'a. Ya. Ika number three, income mu. Income. Kailangan yan ma-sure mu in dayn sa halal. Allahu Akbar. Kailangan in hipasud mu, simud mu, adlaw-adlaw, sure mu sa, dayn sa. Unu mu, nagsambahayang ka? Oh, in ibadat mu, ikhlas, magtangis pa. In inibi mu sa isda', dayn sa haram. Unu in puus sin pagsambahayang? Pangandulan kaw, di' kaw kapangandulan. Unu in puus sin pagsambahayang mu? Allahu Akbar. Ya, ika number four, kailangan na limpiyuan natu'. Al-akhlaq, pangaddatan. Pangaddatan mu sa asawa mu, bana mu, pangaddatan mu sa manga anak mu, pangaddatan mu sa manga kabagayan mu, pangaddatan mu sa manga sidi. Kailangan yan itsakto. Pasal apabila itsakto in pagsambahayang mu, bukun itsakto in pangaddatan mu sa pamilya mu, wayruun puus in pagsambahayang. Wayruun puus niya. Kaya, tumtuma niyu balikan ku, ha. Bukun hadja in dayawun natu' in pagsambahayang, di'. Kailangan upat yan. Unu yadtu? Akida, ibadat, muamala. Amu in laung niya muamala, business. Amu in business ka. Pagbi mu iban pagdagang mu kailangan magad ha sara'. Amu in laung niya muamala. Ika number four, al-akhlaq, pangaddatan mu. Pangaddatan mu. Yan na. Na insya Allah, apabila mahinang mu in upat yan, na insya Allah, surga' na kaw. Surga' na kaw. Ya. Okay. Yari kitaniyu sa amu ini Ar-Rauf. Nakawa' natu' in meaning sin Rauf, dimakpak in ulung niya. Biya' da isab nasabbut ku kaniyu in Allah, pamasiya in asubuhun, di' siya mabaya' sa awn ipun niya maka. Di'. Ya. Di' tuud mabaya' in Allah sa awn ipun niya makanaraka. In dalil natu', basaha na in katan Qur'an iban hadis. Way kabakan mu duun na in Allah dimaksa mangi'. Katan-katan mangi', ayaw. In pardakan niya katan. Na biya' da isab sampul ku kaniyu, ah. Biya' da ini isab ustad in sukud. Sukud, ah. Pakahinang aku sa mangi' pasal, way mahinang ta. Sukud pa. Wala. Balik biya' ini sampul sin sukud, ah, supaya natu' di' natu' katindugan, ah. Laung sin Allah, in ini masarap. In ini lasun. Okay. Balik, dihilan ka sin Allah sa dalawa. Ikhtiyar, pagpili'. Okay? Ika number two, kuwa. In meaning sin kuwa ini, ikaw in makapagbuut-buut hawnu duun in hipiyun. Hawnu duun in kawaun mu, amu in laung niya kuwa, awn power mu. Allahu Akbar, ah. In Allah, in ibayta' niya lang kaymu, in ini, marayaw, ah, marayaw ini. Siyu in magkumawa' sa ini, na dumayaw in parasahan niya sa dunya. In ini, malummi. Hisiyu in kumawa' kaniya, magkangingi' sa dunya sambil pa akhirat. Laung sin Allah, go! Gamita in duwa yan dihil ku kaymu. Unu yadtu? Pagpi'. Ya. Dihilan ka sin Allah sa pagpi'. Number two. Kuwa', imin sin kuwa' ini, makakaya kaw mari. Makakaya kaw tumikang mari maghibal sa hawnu-hawnu in kawaun mu. Okay, ah? Okay, ah? Malaingkan, way pa kaw nakapi'. Kaingatan na sin? Okay, ah? Na, miyari na kaw, laung mu, "Ustad, in piyun ku yan, masarap yan." Okay? Na, unu namugus kaymu sa piyun mu? Wala', ayaw mu tinapi mu. Choice mu yun. Okay? Na, laung niya, "Ustad, amu ini piyun ku ini. Amu ini lasun ini. Para makakinam-kinam sa naraka." Na, nagkangi' in life niya sa, nagjag-jag in life niya ha dunya. Na di' pwede ibayta' niya kahanda sin. Di' pwede kay ikaw in nagpi'. Allahu Akbar. Okay, ah. Apabila laung sin Allah magsambahayang kaw, magbarakati katan-katan amal mu sa dunya. Apabila di' kaw magsambahayang na magkangi'-ngi' katan amal mu sa dunya. Na, nagpi' na kaw. O, namimikiran kaw, huduru di' kaw. Sambil miyanaw na kaw harap pa tu sa amu ini pagpiyan niya tu. In piyut mu. Di' magsambahayang. Nagkangi'-ngi' life mu sambil pamilya mu nagkangi'-ngi'. Na di' pwede i-announce mu, "Way na mahinang tau, ustad, kasukud pa Allah." Piyapi' kaw. Allahu Akbar. Tumtumun niyu, ah. Piyapi' kaw. Na, in anak mu na isab. Kari anak, ah. Anak mu. Na laung sin Allah, "O, ibiyay niyu anak mu. Na kalasahan ku, kabayaan ku, kabayaan ku. Upama in anak mu, kari mu ibiyay ini, hati niya hinangun mu ibiyay ini, na di' ku siya kalasahan." Ha? Bali in magpi' duwa. Duwa maas. Hawnu in piyun niya? Apabila laung sin Allah kapaingatun mu sa agama, magbarakati katan-katan life niya. Apabila na isab laung sin Allah, kari mu siya pahatiun sa agama, magkangi'-ngi'. Na laung sin duwa maas, duun na kita sa medyo bukun agama yan. Hinangun ta na unuru na manga degree. Da, wayruun sa makawa sa agama yan. Dimatung in panahun na nagkangi'-ngi'. Pasal in muluka sin Allah biya' laung sin manga kamaasan bukun biya' lara'. In critical pa duun, in napi' mu ini di' kabayaan sin Allah. Na laung sin Allah, ganap-ganapan ta. Apabila laung sin Nabi Muhammad, kamakita' niyu in life niyu ha dunya, bungga. Malaingkan sulang kamu ha kabayaan sin Allah. Yan in pinaka-critical, life. Pasal laung sin Allah, istidraj. Imin sin istidraj ini, ganapan sin Allah in amu ini rizki mu, parasahan mu, supaya tumaud in naraka mu. So, upama in power sin naraka mu 100, supaya kaganapan 1,000. Amu laung niya istidraj. Hangkan na critical to the life ha dunya. In pamilya, di' magsambahayang, di' mag-agama, ubus mataud in dunya niya. Bungga, mataud sin, mataud income, marayaw in bāy niya, taga kotse, critical life. Pasal laung sin Rasulullah, istidraj. Unu in sin istidraj? Hati niya unu in tawag sa giduyan sin, hati niya giyuruhan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In panghati niya, happy siya kalaung niya, "Kiyaulungan aku sin Allah." Allahu Akbar. Happy siya. Way siya nakahati laung sin Allah, giyanapan ku in problema niya sa dunya. Allahu Akbar. Yan in life pa. Hangkan na di' makainggit ha life sa dunya, makita' niyu pamilya, mataud sin, mataud kapanyapan, ubus. Way ibadat. Di' makainggit, di'. Ayaw ka maibug. In makaibug, mataud sin, nag-ibadat. Mataud sin, na magdungug sa lecture. Humati sa agama Islam. Iti makainggit. Amu iti makainggit. Kaya, hangkan na laung sin Rasulullah, duwa lang in kainggitan sa dunya tau, duwa lang. Mataud sin, mahilig magdihil zakat. Makaibug. Makaibug laung sin Rasul. Ika number two makaibug laung sin Rasulullah. Awn panghati sa agama Islam maniyu-tiyu. Na, ini share niya. Ini share niya sa di' niya kailangan in awn pasuweldu. Awn paghadji, wayruun, di' da kailangan. Yan kaimportante maka? Allahu Akbar. Mayta' yadtu, in dunya ini tumtuma niyu. In dunya ini laung sin manga ulama, pagtanuman. Unu in magtanum, lima mu? Duwa lang in magtanum sa dunya sa parti sin baran mu yan. Hati niya biya' aku nagtanum, nagtanum. Bukun lima, in magtanum sa babaw sin dunya, simud iban action. Simud iban? Tiyap-tiyap kaw magbichara sa marayaw, biya' kaw nag-, tiyap-tiyap kaw mag-action sa marayaw, biya' kaw. Allahu Akbar. Na laung sin manga ulama, hisiyu-siyu in magtanum sa marayaw di ha dunya, magparasahan sa adlaw kiyamat, kumawa' sa bunga sin. Allahu Akbar. Hisiyu-siyu da isab laung sin manga ulama, in nagtanum sa dunya mangi', na magpangkat hisusud niya sa adlaw kiyamat. Pwede tu nakatanum aku sa duti atawa kuwan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yan in situation natu' sa dunya, magtanum. Bukun kiyawa' natu' di ha dunya in magpasikat, magpataud-sin, mag-unu ba yan, maglubas sa bay, di'. Kuwan lang yan, unu ba yan? Amu ini biya' kahantang manga support lang yan. Malaingkan in original a kiyawa' natu' di ha dunya, magtanum. Yan in original kiyawa' natu' di ha dunya. Allahu Akbar. Hangkan in manusiya' way nakatanum, apabila dumatung in malakal maut, unu in bichara niya? Unu in bichara niya? حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب. Ha? Ha? Amu ini, ya Allah, laung niya, dihila ku pa 1 minute. Mayta' laung sin Allah? Laung niya, tumanum pa aku. Allah. Duun niya na mabichara sa pagdatung ini. Allah. Yan in mabichara sin manusiya' way nagtanum. لعلي أعمل صالحا. Mayta' laung sin Allah nag-request ka sa 1 minute? Laung niya, magtanum pa aku, kay way aku nakatanum. Na laung sin Allah, mayta' dihilan ta kaw 40 years, 50 years, way kaw nagtanum? Biya' pa kaw mag-request 1 minute, nakapakay na in utuk mu. Allahu Akbar. Hawnu na in utuk mu, laung sin Allah? Dihilan kaw 40 years, way kaw nagtanum. Ubus bihaun, mangayu' kaw sa one. Kapakay na in akal mu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mayta' bu tuud katutan. Mayta' bu. Tumtuma niyu, ah. In sin, in bay, in kotse, bukun yan in pardaakan sin Allah kawaun natu' di ha dunya. In main a pardaakan sin Allah katutan piyakari kitaniyu ha dunya. Kaya sin Allah diretso sa pa kuburan, kaya. Malaingkan, piyahapit kitaniyu di ha dunya. 60, 70. Mayta'? Supaya kaw makatanum. Supaya kaw makatanum, laung sin Allah. Apabila makatanum kaw, na ikaw da isab in magparasa sa adlaw. Pag-ani. Allahu Akbar. Yan in meaning sin katan daakan sin Allah, kaluuy kaymu. Kaluuy, di' kaw magsambahayang, ikaw da isab, laung sin Allah, bukun para kaku' yan. Di' kaw magparayaw sa adat, ikaw da isab, laung sin Allah, bukun, di' ku kailangan ikarayaw sin adat mu. Di' ku kailangan, laung sin Allah. Ugaid na pasal sin naging anak ku Rauf, dimagpak in ulung ku kaymu. Na hangkan na diyaak ta kaw sa, magparayaw kaw. Ya. Rauf, hangkan na laung sin Allah, in ayat ini nakaturun sa, duun sa Madina, sa nagsambahayang harap pa Palestine. Harap pa? Nakawa' natu', in Nabi Muhammad tagna' magsambahayang harap pa? Allahu Akbar. Pila tahun pa, ampa napinda. Pagdatung sa Madina, duun sa Masjid Qiblatain, dimatung si Jibril sa, "Ya Muhammad, i-approve na sin Allah in pangayu' mu, duun na kaw humarap pa Masjidil, فول وجهك شطر المسجد الحرام." Balik kimustyun in manga sahaba, "Ya Rasulullah, in tagna' yadtu harap pa Palestine, awn da pahala'?" Allahu Akbar. Awn da pahala' pa Allah in pila tahun yadtu pagsambahayang natu' harap pa? Timurun in ayat. Laung sin Allah, وما كان الله ليضيع إيمانكم. Wala' ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilawaun niya in manga amal niyu marayaw. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا, maskin tiyu'-tiyu' laung sin Allah, di' ta kamu laungun. Di' ku kawaun. Irihil ku kan maskin maniyu'-tiyu'. Allahu Akbar. Amu ini sin, إن الله لا يضيع وما كان الله ليضيع إيمانكم. Wayruun sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala in langyapun niya atawa lawaun niya in pahala sin sambahayang niya tu harapa. Allahu Akbar. Ya. Basta iman. Amal, dayn sa iman. In question na isab. Apabila in manusiya' ka maghinang sa marayaw, ubus, wayruun iman niya pa Allah, wrong in iman niya pa Allah. Halimbawa si Duterte, nagpa-hajj. Manga congressman magtabang kātu'niyu. Atawa manga Muslima mayaman na di' magsambahayang, nga magdihil kātu'niyu. Manga project, manga sadaka. Unu, taga pahala sa adlaw kiyamat. Basta in shortcut sa akida natu'. Katan-katan mag-amal, di' magsambahayang. In pahala niya sa adlaw kiyamat, wala'. Malaingkan sa dunya, awn pahala, bantugun natu'. Allahu Akbar. Apabila dumagan kapitan, may butuy niyu kana katabang. Katabang, yan may paida diya. Dunya sa adlaw kiyamat, wala'. Na, hapit na matay nag-amal. Hapit na matay, nagsahada. Ubus mataud in nakatabang niya. Mataud. Butang na biya' kay Duterte, mataud nakapag-hajj niya. Sobra na, masuk na 500. Pagka, hapit na matay naka, أشهد أن لا إله إلا الله. Katan amu ini manga piyahajj niya, dumatung kaniya. Makawa' niya. Makawa' niya. Pasal nakasud siya Islam. Allahu Akbar. Katan-katan na isab amal sin manusiya', amu miyatay sa way nakasud sa Islam. Wayruun tagaran niya pahala, wala'. Wayruun? Allahu Akbar. Okay. Yan in akida natu'. إن الله بالناس لرءوف رحيم. Sabunnal-bunnal in Allah. Inna tawkid. Sabunnal-bunnal tuud in Allah. لرءوف. Tungud sa manusiya' piyapangyari niya, pasal in manga manusiya' piyapangyari sin Allah. Tumtuma niyu. In piyapangyari sin Allah di ha dunya upat. Tumtuma niyu. In piyapangyari sin Allah di ha dunya upat kasulab. Okay. Ika-number one, piyapangyari niya dihilan niya isipan. Akal. Jadi number one na. Unu yan? Malaikat, jin, manusiya'. Yan in piyapangyari sin Allah di ha babaw sin dunya dihilan pikilan. Malaikat, jin, manusiya'. Kaya, number two makhluk sin Allah piyapangyari niya. Wala' niya dihilan akal. Amuna yan in manga kahayup. Wala' niya dihilan akal. Wala'. Way akal niya. Kaya, number three, piyapangyari sin Allah di ha babaw sin dunya. Katan magtubu'. Magtubu' sa babaw sin lupa'. Katan magtubu' yan piyapangyari sin. Duun in durian, suwa, buwahan, katan kaginis-ginisan. Iyan, in napapangyari. In tagmilik. Yan in akida natu'. Allahu Akbar. Okay. Ika-number four, piyapangyari sin Allah. Al-jamadat. In meaning sin jamadat ini manga batu. Ha? Milong niya manga batu. Abi di' magtubu' ba? Di' ba, uy, manga batu, manga unu diyan. Manga basi. In tawag duun yan jamadat. Bali, yan in piyapangyari sin Allah. Upat yan. Okay. Bali, ikaw manusiya' number one. Mayta' yadtu, in tulu yan para kaymu. Allahu Maskin malaikat para kaymu. Kiraman, magsulat sa hinang mu. Allahu Akbar. Hangkan na pinaka-first sin. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Allah, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Sabunnal-bunnal laung sin Allah, dimagpak in dayaw sin kiyapapanjari ku kaniyu. Dimagpak. I-compare sa katan-katan makhluk, ubus atu in. Allahu Akbar. Kaya, malaikat di' mag-asawa. Magtasbih. In jin, pinakapangit sa babaw sin dunya makhluk. Kamu ka ini pakita sin Allah kātu'niyu. Di' kitaniyu makatug sa kapangit sin jin. Allahu Akbar. Manusiya', apabila panjari sin Allah, laung sin Allah, ikaw ubus atu. Mayta' yadtu, marayaw in height, marayaw in amu ini paglingi-lingi, magkunda pa tiyu'-tiyu'. Allahu Akbar. Pinakamarayaw, laung sin Allah. Pero laung sin Allah, ready kaw, ah. Ready kaw. Pasal mismu aku in namayta', لقد خلقنا الإنسان في. Unu in sambung niya? Unu in bisa, unu in sunud niya? ثم رددناه. Udi ku magad laung sin Allah sa daakan ku kaymu, na ibutang ta kaw sa naraka. Pasal in naraka, amuna yan in pinakalas sa babaw sin lupa'. Okay. In naraka, pitu lapis sa lupa'. Na duun in naraka. Hangkan laung sin Allah, ثم رددناه أسفل سافلين. Upama, maskin unu in dayaw sin kiyapapanjari ku kaymu laung sin Allah, na ready kaw. Kaw di' kaw magad sa kabayaan ku laung sin Allah, ibugit ta kaw madtu pa pinakamababa' sin mababa'. Unu yadtu? Naraka. Pasal in surga', yadtu sa baba' sin aras. Hati niya pitu lapis sa langit. Ampa surga'. In surga' yan, in atup niya pataas, aras. In katan-katan pangaun-kaunun manga tubig sa surga', dayn sa. Allahu Akbar. Kaya, hangkan na yadtu, mikamatay kaw way nag-amal. Laung sin Allah, ayaw niyu ukabi ha langit. Ibalik niyu pa. O, sino pa? Allahu Akbar. Kaya, yan in situation natu' yan. Kaya, kita' niyu in number one a makhluk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, in dayaw sin kiyapapanjari sin Allah kaymu kaw, apabila di' mu atimanun, di' mu parayawun in pagdā mu. Hati niya biya' nothing lang kaymu, na laung sin Allah, ibugit ta kaw pa naraka. Mismu laung namayta'. Kaya, bali. Unu in manga tanda' a sobra in ulung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala katu'niyu? Unu in manga, pasal dakawan natu' biya' na subject, dimagpak in lasa ulung sin. Ne, unu in manga tanda' niya, Ustadz, in kiyaulungan kita sin Allah. Mataud in problema ku ini, mataud utang ku, maskin amu ini ibayad ku sa light, wala'. Unu, di' sa na kiyaulungan duun. Amu problema kita. Ya. Aturan niyu, ah. In sign na dimagpak in ulung sin Allah kaymu, upat yan. Upat yan, na yaun kaymu katan-katan in upat yan. Yaun kaymu. Allahu Akbar. Hangkan, bika manusiya', kamakarungug sa lecture, kasumud sa akal niya. Maskin hambuuk waktu, mabuga' ibin niya. Mabuga'. Allahu Akbar. Mayta' yadtu, dimagpak in ulung sin Allah kaymu. Ubus in bayta' sin Allah, sujud ka lang kāku'. In pagsujud mu yan kāku', bukun para kāku'. Para da isab, dimagpak in ulung. Ano isab kaymu? Di' ku kailangan, di' ta ku kailangan laung sin Allah. Amu laung niya, samad. قل هو الله أحد، الله. In meaning niya, di' ta ku kailangan laung sin Allah. Maskin unu pa in power mu, di' ta ku. Malaingkan laung sin Allah, tumtuma, ikaw in nagkailangan. Mayta' yadtu kita in nagkailangan sa Allah? Allah in nagkukontrol sa napas natu'. Allah in nagkukontrol sa manga ugat natu'. Allah in nagkukontrol sa utak mu yaun. Allah in nagkukontrol sa tiyan mu yaun. Hinangun sin Allah in amu ini, in labayan sin ihi mu yan laung sin Allah, stop. Batu, pag-cover, pagbabag ku run. Aturan in manga manusiya' di' pakaihi ha hospital. Di' makatug, di' makakaun. Mayta' yadtu, ay biyutangan lang sin Allah maniyu-tiyu batu in, labayan sin. Way batu. Palagku' na isab sin Allah in labayan sin tubig. Na amu na yan in nagpapanaw tumu' in. Allahu Akbar. Naglingkud, nakaihi. Pasal piyalagku' sin Allah in. Last. In suga yaun. Mapinda lang sa bayaan. One, pila nun tawag sa ini? 1 inch, ha? Ka magbaba lang in suga yaun sa 1 inch. Maubus kita ni matay. Atawa tumaas lang sa, maubus kita kumatay. Allah, والشمس تجري لمستقر لها. Allahu Akbar, ha? Hati niya, gi-estimate sin Allah in suga yaun, in kataas, iban kababa. Supaya kaw, sumannang in life mu. O ibaba niya lang sa 1 inch. Nasunug kitaniyu katan. Hangkan na in duun sa langit yan, di' makahuli manusiya' duun. Umika madtu in manusiya' sa taas sin langit yaun, katan-katan ini sangun, mayta' yadtu masunug. Amura in ya area in tiyugutan sin Allah, pwede kaw maghula. Allahu Akbar. Hangkan na wayruun maghula duun, mayta' di' kahulaan in duun sa langit. Masunug kaw, pasal masuk pa. Allahu Akbar. Mayta' di' mu mapikil. Na. Bali, sign, ulung sin Allah katu'taniyu, di' natu' kaya bayaran. Di'. Hangkan na naging siya sa Rauf. Unu in sign niya? Number one. Igyad. Igyad. Imini sin igyad, na biya' da isab lecture ku kaniyu. Siya in napapanjari kaymu maging manusiya'. Siya in napapanjari kaymu, Allah in napapanjari kaymu maging isa kang tau. Kaya niya hinangun kaniya itik. Aturan niyu kunu' in manga hinang sin itik yaun. Manga karandanan yaun. Nagkakaun sa manga malumi. Na hinangun niya na isab, hinangun niya na isab ku isang manuk-manuk. Yadtu naglupad. Allahu Akbar. Amu in laung niya, igyad, lasa niya kaymu hinang kaw. Pero ready kaw, kadang-kadang di' mu kaingatan in lasa sin Allah kaymu yan, makarugaing kaw, na asfala. Asal niya ini bayta'. Ya. Didtu ka lang sa samin. Atura in ulung sin Allah kaymu katan, manga baran. Panamin ka lang. Amu in laung niya tawag, igyad. Piyapangyari kaniya hambuuk. Wayruun kabakan mu sa intiru dunya factory sin manusiya', wala'. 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 Ya. Number two. Lasa sin Allah katu'taniyu. Kaw in oras natu'. I'dad. Al-i'dad. Pag'ubus niya kaymu mapapangyari pa dung, mapapangyari manusiya'. Nag-prepare sa paghulaan mu. Allahu Akbar. Amu in laung niya i'dad. Nag-prepare sa paghulaan mu, dunya. Allahu Akbar. Ya. Yari kaw sa dunya, ini-prepare sin Allah kaymu in dunya ini. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Ini-prepare ku laung sin Allah, piyapangyari ku in katan-katan kikita' niyu ha dunya ini. Lupa', langit, suga, hangin. Para kaymu. Para mismu siya namayta'. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Ini-prepare ku. Mayta' di' kamu yan makatumtum. Walang utang loob. Allahu Akbar. Three. Tanda' at sobre ulung sin Allah katu'taniyu. Al-imdad. In meaning sin imdad, katan kailangan mu sa dunya. No problem laung sin Allah, ready. Kailangan mu hangin, laung sin Allah, yan. Kailangan mu in isda', yan. Kadtu ka lang sa palingki. Kailangan mu prutas, banaw sa prutas sa Magsaysay. Allahu Akbar. In katan-katan yan para. Yan in tinawag imdad. Imdad sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Okay, nakawa' natu'. Okay. In one, two, three. Piyapanjari sin Allah yan sa in purpose, supaya kaw sumannang di ha dunya. Bukun supaya kaw magkangingidi. Allahu Akbar. Piyapanjari sin Allah, isa kaw manusiya'. Piyapanjari sin Allah in ready in paghulaan mu. Piyapanjari sin Allah in katan-katan kailangan mu sa dunya, yaun. Mayta' yadtu? Pasal in kabayaan sin Allah, sumannang kaw di ha Allah, laung niya is'ad. Magparasahan kaw sa dunya. Allahu Akbar. Kaya, kung mika-isturan natu', na di na hadja sa manga lugar. Lugar. Lugar, piyapatinggat dugan mu ha bay, plat. O hinang sin Allah bud, nagkikidu. Na biya' diin in katindug mu sa bay. Allahu Akbar. Zaman. Piyapanjari sin Allah para kaymu in awn mapasu', awn mahagpay, awn sarang-sarang. Wayruun dugaing nga piyapanjarihan sin Allah sa yan, panahun niya, tabay ikaw manusiya'. Bukun para sa sapi', kani, di, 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 para kaymu. Dumatung in panahun na medyo awn hagpay. Dumatung na isab in panahun na medyo mapasu'. Awn na isab panahun na sarang-sarang. Bukun mapasu', bukun. Allahu Akbar. Mayta' di' kaw makatumtum sumugid pa Allah, in katan-katan yan para Allah. Hangkan na yadtu laung sin Allah, apabila ta kaw kulatahun, na ayaw kaw magsusun. Isusunun mu baran mu. Ayaw kaw magsusun laung sin Allah sa katan parkala'. Biya' da isab sampul ku kaniyu, in Allah himinang sa, unu ba yan? Himinang sa kapi, sukal, gatas. Himinang na isab sa asin, toyo, binigar. Na laung sin Allah, go, kamu in timpla. Kamu in timpla. Na in napiin mu timplahun? Allah. Sukal, toyo, binigar. Pag-inum mu, bukun marayaw. Allahu Akbar. Awi mahinang ta inumun ta nakakahanda sin. Ikaw in nagtimpla di mu. Allahu Akbar. Yan in practical sample sin amu ini sulat, may kasulatan. Na, nagtimpla sa kapi, gatas, sukal, masarap. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu kailangan alhamdulillah. Mayta' yadtu, pasal nagkahagad kaw sa instruction. Sin nag-instruction, Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Pasal sin pagkahagad ku sa daakan mu marayaw, na kiyasarapan aku minum. Allahu Akbar. Pasal di' natu' kaingatan in masarap, u bukun. Tiyudlu sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Di' natu' da isab kaingatan in mangi', u bukun in-explain sin. Kaya ikaw in magpi. Hangkan na yadtu, umika magkangi' in pamilya mu atawa unurun, ayaw mu isukud pa Allah, pasal ikaw in nagtimpla. Mayta' man in anak ku ini pasisyabu, di' magsambahayang. Na way mahinang ta ustad kakahanda sin Allah, dupang kaw. Ikaw in nagtimpla, mayta' idihin mu pa Allah. Hangkan na laung sin Rasul, كل مولود يولد على الفطرة. Katan-katan piyanganak sa dunya, mabuntul. Mabuntul. Malaingkan in manglarak kaniya, ina' niya iban. Hadis. Ayaw mu in anak mu na huy nang di' mag-ibadat, na pasisyabu laung mu, kahanda sin Allah. Yan na laung niya in, amu ini, dayn pa Allah yan. Allah. Laung sin Ustad Muslim, yan in nakasulat kaniya. Ha! Allahu Akbar. Kaingatan mu yan nakasulat kaniya. Allahu Akbar. Ha, yan in example niya. In Allah ha dunya nag-explain. Ini di' ku kabayaan, ini kabayaan ku. Laung sin Rasul, kami magpi. Kaya, hangkan yadtu, makapi ka sa mangi', mari ka langun sin Allah, "Oh, shh, ayaw, shh, shh," mangiyan. Di'. Mayta' yadtu di' kalangun sin Allah? Pasal, way na, igu na sin Allah in choice mu yan, mikalangun kaniya. Allahu Akbar, ha? Na, bali, magamit natu' in choice natu' sa, duun sa kabayaan sin Allah. Ha tungka lang, tu na hitu, tu ha siti, tu ha hibal. Apabila mahinang mu itu ini, katan-katan marayaw amu itu mapi mu. Unu in tuud yan? Qur'an. Qur'an. فأما من أعطى. Ha? Wana, أعطى. Imin sin أعطى ini, magkagad pa Allah. Okay, ha? Magkagad pa Allah. Unu in sunud? فأما من أعطى واتقى. What? Himihinang sa daakan sin Allah, limalayu sa. Amu in laung niya واتقى. وصدق بالحسنى. Dimagpak in pagkagad niya sa awn naraka' iban awn. Taulian sin dunya. Tulu lang ha, tulu ha. أعطى، واتقى، وصدق. Unu in laung sin Allah? فسنيسره لل. Katan-katan kabayaan ku laung sin Allah. Duun ta kaw, supultan. Pamikilan mu, planu mu laung sin Allah, aku'y bahala'. Irihil ka. Dihilan ta kaw sa pamalabay, ama, makawa' mu, madawhat mu laung sin Allah subhanahu. Laung, فسنيسره. وأما من بخل. Kuriput. Maskin awn kaniya, laung niya bahala' na kaw miyaterun. Laung niya بخل. واستغنى, nari magsambahayang. Unu laung niya makawa' ta duun sa sambahayang yan. Unu laung niya واستغنى. Di' ku kailangan isambahayang. Di' ku kailangan i-lecture. Unu laung niya واستغنى. وكذب بالحسنى. Nagduruwa-ruwa sa awn surga' iban awn. Na laung sin Allah, فسنيسره للعسرى. Katan-katan di' ku kabayaan laung sin Allah, amu in mahinang niya. Katan-katan di' ku kabayaan sa amu in mahinang niya. Duun siya bright magplano sa mangi'. Kung mika plano marayaw, di'. Allahu Akbar. Duun siya bright magtutal, umika in usaha niya haram. Amu in meaning sin, فسنيسره للعسرى. Allahu Akbar. Yan ang design. Mabaya' kaw sa in katan-katan kabayaan sin Allah, duun ka supultan sin Allah, na أعطى واتقى وصدق بالقرآن. Allahu Akbar. Okay. Mabaya' na isab kaw sa di' kaw supultan sin Allah sa katan kabayaan niya. Karun ka niya supultan sa katan di' niya kabayaan. بخل. Kuriput. واستغنى. Di' niya kailangan in ibadat. Pasal mataud di' siya singku. Mayta' mag-ibadat pa aku sa mataud di' singku. Allahu Akbar. وكذب بالحسنى. Pagduruwa-ruwa kaw sa atawa unu ba? Bunala awn question da pa kuburan. Bunala magtaytay. Ha? Hati niya nagduruwa-ruwa. Na laung sin Allah, katan-katan plano mu sa dunya. Supultan ku asa plano mangi'. Allahu Akbar. Ha? Na apabila in plano mu mangi', na in resulta niya, way na kabarakat sin life sa dunya. Apabila way kabarakat sin dunya, tumtuma niyu ha, pasal amu na ini piyag-agawan natu' sa dunya, siyu in mabarakat in life. Maskin kaymu pa katan-katan sin sa dunya, bukun mabarakat. Hipukat in problema. Hipukat in problema. So, pamana isab mabarakat in life mu, maskin in sin mu hadja 100 pesos. Masyan yang ipagtug mu. Makakaun ka sa kansubang ka. Allah, pasal mabarakat. May piyag-agawan natu' sa dunya, mabarakat na tumtuma niyu ha. Kabarakat sin life sa dunya. May laung sin sila na manga Bisaya, manga English, blessing. Allah, hangkan manga pariyaw na unu yan tubig ay pagbiyaan. Oh, Allahu Akbar, kasi may magbarakat. Allahu Akbar. Tumtuma niyu ha. Kaya, na kailangan lang in magad kita sa tulu yadtu, magbarakat in life mu. O, mabaya' ka sa di' magbarakat in life mu, na kailangan na isab i-apply mu in tulu yadtu. Makasarili. Di' mag-ibadat, di' magkagad sa awn makawa' sa sambahayang, awn makawa' sa puasa, unu in makawa' ta duun. Iban nagduruwa-ruwa sa history sin pakuburan, history sin pagtimbang, history sin amu ini pagdihil sa kitab, history sin amu ini pagpangasubu sa man. Way ra sa laung niya nakaingat. Bunnal yan atawa bukun bunnal. Allahu Akbar. Mayta' laung niya kiyatistingan mu in asubu kaw. In yan na manusiya' gipit manggipit hi iril sin Allah kaniya life ha dunya. Gipit manggipit. Maskin mataud pa sin niya. Nagkakarukuan. Nagkakarukuan. Ya. Kaya lang in problema, nagkuan natu' bihaun sa dunya. Kailangan in apasun sin kada isa katu'taniyu, magbarakat in pamilya niya. Pasal apabila way barakat in pamilya, wayruun pus. Wayruun pus. Mabaya' kaw sa magbarakat, i-apply mu in tūy yadtu. Mabaya' kaw sa di' magbarakat, i-apply mu in tūy yadtu na isab. Ya. Yadtu lang in bichara sin Allah. Biya' da isab, sampul ku kaniyu. Barakat atawa way barakat? Go! Magpikaw. Magpikaw. Allahu Akbar. Wayruun duun 45 na tutukan, piyan ini ka, basta tibaku, wala'. Gamita in amu ini pagpima. Okay? Na yan in shortcut sin kuwan natu', mura-murahan insya Allah subhanahu wa ta'ala. Sunud simana, Ahad, na way pa klase natu', ha. Way pa, sunud Ahad yan. Pasal awn nag-invite kaku', umahat ta isab. Umahat. Jadi, ha? Malayu'. Malayu', ha. Aguwa' sin Davao. Na kailangan nila in aku'y mag-lecture kanila. Na laung ku, insya Allah, pagbigyan ta makaminsan. Hati na isa na, minsan. Sunud na isab, hati na sunud yan, way pa. Sumunud, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pagbigyan natu' sila. Manga umahat da isab. Ya. Manga umahat da isab. Ano, maynaat yadtu, maynaat kanila. Na kaya na pasal makauwi aku, ano itu, dum na, mahapun na. Okay, ha? Na maray pa, way pa, insya Allah subhanahu. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.